Halo teman-teman, jumpa lagi. Kita masih akan membahas pertikaian antara bahasa Indonesia dan bahasa Melayu Malaysia. Bahasa Indonesia selama ini dinilai sebagai bahasa baku dan bahasa modern. Adapun bahasa Melayu Malaysia dianggap sebagai bahasa kampung. Ada video menarik mengenai hal ini. Yuk kita simak langsung ya. Kalau kita lihat ada perbedaan yang besar antara harapan dan realitas, atau antara ilusi dan kenyataan. Dalam pengajaran di Malaysia, bahasa Melayu dipersepsikan sebagai bahasa dunia, terutama dari aspek sejarahnya. Sejak kecil anak-anak Malaysia sudah dijejali dengan ilusi atau propaganda ini. Tapi kenyataannya tidaklah demikian. Artinya hal itu hanyalah ilusi belaka. Karena itulah milenial Malaysia tetap menganggap bahwa bahasa Melayu sebagai bahasa nomor 2, bahasa murahan atau sebagai bahasa kampung. Bahasa Melayu Malaysia dianggap lebih rendah dibanding bahasa Inggris. Sebagian milenial Melayu pun malah lebih suka mencoba bahasa Indonesia ragam gaul. Adapun kaum milenial Cina tentu saja lebih mengutamakan bahasa Inggris dan Mandarin. Bagi kaum muda Cina di Malaysia, bahasa Melayu hanyalah demi lulus sekolah saja. Dan jadinya, bahasa Melayu hanya sebagai bahan candaan untuk konten YouTube. Karena itu, sungguh heran jika pemimpin Malaysia mengklaim bahwa bahasa Melayu telah mendunia. Sebab, di wilayah Indonesia, yang mendunia adalah bahasa Indonesia. Adapun bahasa Melayu hanya menjadi bahasa daerah. Di Singapura, bahasa Melayu hanya jadi bahasa percakapan sehari-hari dan semakin terpinggirkan atau terancam punah. Begitu pula hal itu. Pemimpin yang mengatakan bahasa Melayu tak boleh menjadi bahasa sains dan matematik. Itulah kami ahli bahasa tak dapat menerima hakikat ini. Sebab itulah kami menentang pelaksanaan dasar PPSMI dan alhamdulillah ditarik balik. Tapi oleh kerana politik ini kan, dia naik turun, pemimpin pun naik turun, pemimpin yang menyokong PSMI turun. Jatuh PSMI, tapi kalau pemimpin yang menyokong PSMI naik balik itu atas dengan nama lain, dual language policy dan sebagainya. Dual language policy itu PPSMI dengan nama lain saja, sebab dasar mengatakan kita boleh pilih nak gunakan bahasa Melayu atau bahasa Inggeris. Ibu bapa membuat pilihan. Ibu bapa di bandar yang bercakap bahasa Inggeris dan tak pandai cakap bahasa Melayu akan memilih bahasa Inggeris. Ibu bapa di kampung akan memilih bahasa Melayu. Nanti lahir dua kumpulan masyarakat, orang Melayu terutamanya, yang di kampung mementingkan bahasa Melayu, yang di bandar mementingkan bahasa Inggeris. Terlahirlah keadaan yang tidak menguntungkanlah kita kalau kita mempunyai itu. Jadi dasar dua bahasa ni pun bukanlah dasar yang baik. Sebagaimana kita semua maklum, tapi kerana pucuk pimpinan tak juga, dan kita ni ditentukan oleh pucuk pimpinan. Walaupun kita ada undi, kita masih mengundi orang yang salah, yang pegangannya itu. Sebab itu saya selalu mengatakan gunakanlah undi dengan bijak, supaya dia melaksanakan apa yang kita nak, bukan apa yang dia nak. Tapi itu politik lah, kita balik pada bahasa. Jadi tentang bahasa ini apabila dasar pendidikan tidak stabil, berubah-ubah, maka kita akan melahirkan generasi yang tidak tepuh pendidikan terhadap bahasanya. Apabila pelajar masuk bahasa Melayu dipentingkan, dia akan mementingkan bahasa Melayu. Adik dia 3 tahun kemudian masuk sekolah, bahasa Inggeris pula dipentingkan, adik dia akan mementingkan bahasa Inggeris. Sebab lahirnya manusia itu melalui sistem pendidikan yang ada di dalam negaranya. Oleh sebab itu, kita perlu menentukan dasar pendidikan yang betul. Dasar pendidikan yang kita pegang sejak dahulu lagi, iaitu waktu arwah Tun Abdul Razak. Dia mengatakan, kita ajar murid-murid kita dalam satu bahasa supaya mereka dapat menggunakan satu bahasa yang sama untuk berhubung. Dia tak kata jangan belajar bahasa lain. Dia tak ada orang mengatakan jangan belajar bahasa Inggeris. Kita menggunakan. Itulah teman-teman, bahasa Melayu Malaysia akan sulit melepaskan diri dari label bahasa kampung. Sebab, begitu Malaysia menerapkan bahasa Melayu baku, tentu akan mengarah pada bahasa Indonesia.
Langkah menjadikan bahasa Melayu baku pun tidak mudah, karena adanya pengaruh bahasa Melayu sehari-hari atau bahasa Melayu pasar yang amat besar. Yuk kita lanjut lagi ya videonya. Selanjutnya, kita akan lihat kebingungan Malaysia mengenai penggunaan bahasa. Profesor Safiah gembar-gembor menginginkan agar bahasa Melayu diutamakan. Tapi lucunya, ia sendiri sejak sekolah dasar belajar dengan bahasa pengantar bahasa Inggris. Dengan fakta ini saja, orang Malaysia tentu akan sulit percaya bahwa bahasa Melayu bisa bikin orang jadi pintar. Waktu saya pergi ke sekolah rendah, saya ni tak pernah pergi ke sekolah Melayu. Saya pergi terus daripada darjah 1 ke darjah 6 dalam sekolah Inggeris. Dan saya mendapat latihan daripada seorang guru yang mengajar bahasa Inggeris dengan baik pada saya. Dan sekarang saya tahulah cara dia mengajar ialah menggunakan cara latih tubi. Yang kita belajar dari segi pengajaran bahasa kan, latih tubi. Latih bagaimana nak menyebut bahasa Inggeris, bagaimana nak membentuk ayat dalam bahasa Inggeris. Jadi saya selesai sekolah rendah tu dengan penguasaan bahasa ya Inggeris yang baik. Tapi tuan-tuan dan puan-puan ya, bahasa tu sama saja, bunyinya lain, tapi binaan ayat ya, cara membentuk perkataan bahasa Inggeris, bahasa Melayu, bahasa Jepun ya mempunyai persamaan. Jadi kalau kita menguasai bahasa Inggeris, tak berartinya kita tidak menguasai bahasa Melayu, tetapi vocabulary, perbedaran katanya yang berbeza. Saya masuk kerana sejarah negara kita hanya memperoleh kemerdekaan tahun 1957, dan tahun 1957 saya lulus, saya berada di tingkatan 5 ya. Jadi saya tidak pernah menerima pendidikan dalam bahasa Melayu ya. Dan apabila saya masuk tingkatan 6, bahasa pengantar masih dalam bahasa Inggeris. Saya masuk Universiti Melaya, bahasa pengantar masih dalam bahasa Inggeris. So seluruh pendidikan saya dalam bahasa Inggeris. Tetapi kecintaan terhadap bahasa, ya, tak kira bahasa apa itu, sudah pun tersemat. Ya. Jadi benihnya dah ada antara bahasa. Tetapi sistem dasar keseluruhannya sama. Sebab itu kalau kita tahu bahasa Inggeris, kita akan berkenalan dengan bahasa Melayu, dengan bahasa Jepun, dengan bahasa Tamil dan sebagainya. Sama saja. Begitulah teman-teman, tampaknya bahasa Melayu Malaysia dalam posisi yang terjepit. Pilihannya mungkin menggunakan bahasa Inggris, bahasa yang diajarkan oleh penjajah Malaysia. Pilihan kedua adalah menggunakan bahasa Indonesia yang kini semakin mendunia. Dan pilihan yang ketiga adalah menciptakan bahasa Malaysia. Itu semua terserah pemerintah Malaysia. Terima kasih teman-teman sudah menonton sajian dari kami. Semoga bermanfaat dan sampai jumpa lagi.